Azul, azul. D ageffur i tṣebḥit n wass-akini n ttlata, 7 yennayer 2025, akka tettwalim ttṣawṛ-agi i d-neṭṭef ar tama n l'arrêt n Rǧawna. Yekkat ugeffur, mačči aṭas, mais d ageffur. Ageffur akka ad ikemmel akka arma d ttnaṣfa n wass, n wass-akini. Donc, n ttlata, 7 janvier 2025. A wi ssiwan yid-wen, semmeḍ lḥal cwiya. D akken i nezmer ad t-id-nini ɣef ugeffur-akini, donc, ad wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Tabaɛut leqdic-nneɣ, isallen i d-nettawi akkit ɣef Tizi Uzzu d imekwan i tt-iqerben. Tanemmirt.